Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьоммут сэргэбит. Айыы үөрэҕитэринэн олунньу ый Одун хаан ыйа. Одун хаан аҕыс халлааҥҥа олорор айыы буолар. Кини орто дойду буор кута. Одун хаан дьылҕа хаан курдук эмиэ дьылҕаны анаарар, көрөр. Бу ый Одун хаан ыйа олоҥхолору ситимниир улахан суолталаах ый буолар. Бу манна элбэх олоҥхо толоруллар, олоҥхо истиллэр. Уопсайынан бу олунньу ый тыл иччилэнэр ыйа диэн буолар. Олунньу ыйга төрөөбүт дьон этитиилээх тыллаахтар, түгэх өйдөөхтөр уонна ыарыыга бэриммэт бөҕө туруктаах дьон буолаллар эбит. Былыр саха сарсыарда киэһэ от-мас үлэтигэр үлэлии сылдьан халлааны кэтиир эбит. Кини бу халлаан туругунан айаннарын, суолларын-иистэрин баһаараллар эбит. Ол иһин ый хойутаан тыгар кэмигэр түбэ киэһэтэ диэн буолар эбит. Бу түбэ киэһэтэ диэн ытыс таһынар хабыс хараҥа киэһэ түүн. Бу маннык кэмнэргэ түбэ киэһэтигэр айанныы уонна сырыыга барар табыллыбат эбит. Ый аһа үөрэ ото. Үөрэ отун былыргы сахалар бэйэлэрэ хатараннар, ордук бу одун ый айыы ыйыгар астарыгар кутаннар элбэхтик туһаналлар эбит. Ол курдук кинилэр ордук суораттарыгар куталлар уонна лэппиэскэ үөрэ оттон буһаран буһараннар сииллэр эбит. Үөрэ ото бу ноорго уонна куттахха туһалаах. Ону таһынан үөрэ отун кинилэр итии ууга кутаннар көөнньөрөн иһэллэр эбит. Сир ийэбит барахсан аан айылҕабыт бу биһигини Бэйэтин от эмтээх отторунан туһаннын диэн бу үөрэ отун алаас-алаас аайы, тиэргэн аайы, сыһыы аайы тору томточчу үүннэрэр. Ону ыламмыт биһи хатаран, бу одун айыы ыйыгар аспытыгар куттан, тумалаан, көөнньөрөн сиэхтээхпит. Олунньу ый ордук бу кырдьаҕастарга сэрэхтээх ый диэн ааттанар эбит. Тоҕо диэтэргин ол били кырдьаҕастар уонна эдэрдэр бэйэ-бэйэлэригэр алгыс этиллэр кэмнэрэ эбит. Ол иһин кырдьаҕастар бу ыйга эдэрдэр аттыларыгар баар буолуохтаахтар. Сахаларга дьыл оҕуһа диэн өйдөбүл баар. Ол курдук бу өйдөбүл Охоноойоп күннэрин кытта ыкса сибээстээх. Бастакы Охоноойоп күнэ буолар тохсунньу 31 күнүгэр. Бу манна дьыл оҕуһун бастакы муоһа тостор күнэ. Сорох улуустар муоһа кыларыйар диэн ааттыыллар. Онтон бу күн эһэ арҕаҕар сытан биирдэ эргийэр уонна ытыһын баппаҕайын саланар диэн эмиэ былыргы биһиги өбүгэлэрбит эмиэ кэпсииллэр. Бу оҕоноһойоптор 12 күн быысаһаллар. Иккис Охонооһойоп ол аата олунньу 12 күнүгэр буолар. Бу манна дьылбыт оҕуһа иккис муоһа түһэр. Тымныы кылаана тостор, сынтарыйар, өргөһө мүлүрүйэр диэн суолталаах эбит. Онтон үһүс Охонооһойоппут олунньу 24 күнүгэр, эмиэ 12 күнүнэн олунньу 24 күнүгэр икки муоһа иккиэннэрэ тостон, бу моонньоох баһа тостон, көндөй көхсө сиргэ кур гына түһэр уонна түөрдэн түөрт хонук устата түөрдэн түөрт уораан, түөрдэн түөрт дьыбар буолан сытар диэн өйдөбүл баар. Уонна бу олунньу ыйга кут-сүр мөлтүүр, дьаҥ-дьаһах элбиир эбит. Онон бу кыһын устата кинилэр бэйэлэрин доруобуйаларын, бэйэлэрин эттэрин-хааннарын бу өй-санаа күүһүнэн, тыл күүһүнэн олоҥхону истии, остуоруйаны истии, норуот ырыатынан бөҕөргөтөллөрө. Олунньу ыйга биһиги өбүгэлэрбит күрүө тутуутун туомун оҥороллор эбит. Бу туому икки гына арааран оҥороллор эбит. Бастакыта арчылааһын, араҥаччылааһын буолар эбит. Бу ыйга киһи доруобуйата бөҕөргүүр диэн ааттыыллар. Иккиһинэн, алгыһынан күрүө тутуута диэн ол эбэтэр аурабытын бөҕөргөтөн, тыл өссөтөннөр бэйэлэрин аураларын бөҕөргөтөллөр эбит. Өссө бу ыйга кырдьаҕастартан алгыһын ылаллар эбит, эдэрдэртэн сүбэтин-аматын, өйөбүлүн ылаллар эбит. Билигин мин эһиэхэ анаан олунньу ый алгыһын этиэҕим. Улахалаах санаалаах, уларыйбат оҥоһуулаах одун хаан төрдүн бэттэх буол. Көлдьүн былыты көтүтүмэ. Албын былыты аҕалыма. Ыарыы үүтүн көбүтүмэ. Дьан салгынын таһаарыма. Саҥарбыт тылым саргыланнын. Олунньу ый Одун хаан ыйа. Биһи өбүгэлэрбит бу ыйга балаҕаҥҥа олорон тылларын имитэн онньууллар эбит. Билигин биһи эһиэхэ ахсаан чабырҕахтарын ааҕан иһитиннэриэхпит. Арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта биир, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта икки, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта үс, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта түөрт, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта биэс, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта алта, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта сэттэ, арыылаабыт арыҥалаабыт анды сымыыта аҕыс. Ааныс таабыта лаажыта биир, ааныс таабыта лаажыта икки, ааныс таабыта лаажыта үс, ааныс таабыта лаажыта түөрт, ааныс таабыта лаажыта биэс, ааныс таабыта лаажыта алта, ааныс таабыта лаажыта сэттэ, ааныс таабыта лаажыта аҕыс, ааныс таабыта лаажыта тоҕус, ааныс таабыта лаажыта он. Оксем! Сыыры дөө биир дьөгүс олорор, сыыры дөө икки дьөгүс олорор, сыыры дөө үс дьөгүс олорор, сыыры дөө түөрт дьөгүс олорор, сыыры дөө бэс дьөгүс олорор, сыыры дөө алта дьөгүс олорор, сыыры дөө сэттэ дьөгүс олорор, сыыры дөө аҕыс дьөгүс олорор, сыыры дөө тоҕус дьөгүс олорор, сыыр үрдүгэр уон дьөгүс олорор. Одун хаан ыйыгар бары этэҥҥэ буолуоҕун, үтүөнү түстүөҕүн, кэрэни кэрэхсиэҕин.